Манай нютаг хадаа болбол Загарайн аймаг. Загарайн аймаг Буряадайнгаа эгээл энэ хори руу ошодог, хори яруунаар ошодог харгы дээрэ байдаг газар гээшэб даа. Тиигээд манай нютагаймнай эгээл ехэнхи зомнай хуу ород зон ха юм даа. Ородууд, татарнууд, шэмээшэгүүд. Тиигээд манай буряадууд ород хэлэндэ үхибүүдээ һургаха гэжэ, үхибүүдээ ород айлда үгэдэг байһан заншалтай байһан. Тиигээд тэндэһээ нэгэ хүбүүн ерээд хэлэһэн: «Юу мэдэхэ болообши даа тэрэ айлда байгаад, шэмээшэг айлда?» гэхэдэнь, үгы, байгаарайгты. «Тэрэ тэнгэри болодог гэжэ нютаг мэдэхэ болооб. Три-четыре гэжэ тоо мэдэхэ болооб. Шабар горшоогоо шүгүүнхэ гэдэг юм ха даа, Салдаган һамгаяа мама гэдэг юм ха даа». Би тэрэ таанадаа хүхеэжэ байна гээшэб һанаандаа. Тиигээд өөрынгөө зохёоһон нэгэ шүлэг. «Үдын ногоон базаарта үхэрэй тарган мяхые үнэтэй болоо» гэжэ дуулаалби. Тиигэжэ дуулаад байхадаа тэсэхэ байхаа болёолби. Тэбэреэр дүүрэн шарбуунса тоолоноб гэжэ зүүдэлээ.